مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Сурат Ӏабаса. Ӏабаса бохург Ӏарбу маттахь цхьа юьхь кхоллар эр ду-кх вай. Оцу суратан цӀе Ӏабаса ю, кху чохь и дош деана дела. Ӏабаса ва тавалла. Пайхамар хьокъехь доьссина ду хӀара. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Маккахь Къурайшин хьалаболчарна хьехам беш хилла. Убай ибн КаӀб хилла-кх цигахь веанарг. Цунна вистхуьлуш хилла иза. ХӀунда аьлча и церан хьалабевлла болу нах а, царна тӀехь цаьргахь ницкъ а болу дела, цара бусалба нахана новкъарло чӀогӀа дела, цара иман диллинчу хенахь, бусалба нахана дуьхьало кӀезиглур яра, царах накъостий хир бара бохуш, царна хьехам беш хилла-кх цо. ТӀаккха хьехам беш хенахь, уьш, ма хаьара, ницкъ болу нах, тур йолу нах, уьш кхин хьехамга хьашт ма ца хуьлий. Царна тӀе а вирзина, кхето гӀерташ даггара воллуш хилла-кх пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха и Ӏабдулла ибн Умми Мактум бохуш цхьа сахьаби хилла, бӀаьрзе хилла, астагӀа а хилла иза. Иза тӀе а веана, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьйцуш волчу хенахь цуьнга цхьа хоьттуш тӀе, цу коч тӀе хьаийзош хилла-кх цо иза. ТӀаккха цунна ши цхьа дуьйцуш вале дукха цо ша юкъера вохуш, ша юха а вирзина, иштта аьлла-кх цу дас: «Ӏадийча хьо, собар дийна цхьа деш ма ву со кхузахь», боху санна, цхьа дош даьккхина а дац цо. Иштта ша иза, цхьа ца волу хьо, ша реза воций, шена цхьа новкъа дуй гайтина цо бӀаьргаш царний. Юьхь кхола а еш, бӀаьргаш хаббина-кх цо. И ду-кх Ӏабаса боху. Ӏабаса ва тавалла, аьлла АллахӀ Ӏазза ва Джалла бехк баьккхира боху пайхамарига, Ӏалайхиссалату вассалам. БӀаьргаш хаббина, юьхь кхолаийна, дӀавирзира хьо. Ан джаахул аӀма, ша волчу веанчу хенахь бӀаьрзе верг аьлла. Ӏабдулла ибн Умми Мактум. АллахӀ Ӏазза ва Джалла бехк боккхуш бу, делахь а и бехк хаза кӀеда боккхуш бу пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам. «Ӏабаста ва таваллайта» аьлча ма бу, второе лицо къамел деш ма вуй цо. БӀаьргаш хаббина, юьхь кхолийна, букъ туьйхира ахь ца боху цо цуьнга. КхозлагӀа меттехь аьлла-кх цо, лицо, в третьем лице, къамел деш. Юьхь кхолийна, бӀаьргаш хаббина, букъ туьйхира аьлла. Кхиниг волуш санна. Ахь стаге гани, цхьа хьо стаг нисвала лууш, цунца хьехар дан луучу хенахь, ахь и дира, важа дира бохуш, юьхь йохуш, бехк бохуш ахь дийча, хьо къобалвийр ма дац. Амма цхьаммо иштта дийча, цхьаммо иштта дийча бохуш санна, кхиниг волуш санна дийча, и тӀелаца герга ду цо. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бехк боккхуш а ву, пайхамарига АллахӀ Ӏазза ва Джалла бехк боккхуш а ву, хьуна там ма бац, миска стаг, дин дезаш волу стаг тӀевеанчу хенахь, цунна тӀера дӀа а вирзина, хьан дине, хьан Ӏилме, хьан дуьйцуш долу Къуръанга хьашт воцуш волу стагана тӀе а вирзина, цунна хьехам бан, хьоьгахь там бацара вайна боху цо цунна. Делахь а цо иштта шолгӀа, втором лице ца дуьйцу-кх цо и къамел. Ӏабаса ва тавалла. БӀаьргаш хаббина, юьхь кхолийна, цул тӀаьхьа букъ туьйхира. Ан джаахул аӀма, бӀаьрзиниг веача. Шена тӀе веача. БӀаьрзиниг алар стагарна вукху, ва ла танабазу бил алкъаб ма аьлла вукху аяташкахь. Вовшаха цӀераш ма тахка, кличкаш олий вай, иштта цӀераш ма тахка боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Иза важал духуш долу мишах ду иша. Ва ла талмизу анфусакум ва ла танабазу бил алкъаб. Вовшаха Ӏиттарш ма е, ле ма ле, хьал, юьхь дуьхьал, букъ тӀе хьаша, царна ца езаш йолу цӀераш царна кхайкха ма кхайкха. Кхузахь бӀаьрзе верг аьлла, хӀунда аьлла? Кхузахь суна Ӏоттареш аьлла дац, хӀунда аьлча кхузахь хоуьйтуш, пайхамарна хоуьйтуш, хьуна тӀевеаниг бӀаьрзе ма вара, ша бӀаьрзе вацахьара, хьуна новкъарло йийр ма яцара цо боху цо цунна. Цунна бехказло яра хьуна тӀе вогӀучу хенахь боху цо. Хьо юкъера воккхучу хенахь. Шен бехказа ма вара иза. Цундела иза метта хьахийна цо иза. Иза аӀма. «Ва ма юдрика лаӀаллаху яззакка». Хьуна хьан хоуьйтур ду? ХӀума мичара хуур ду? ЦӀанвала там ма бара иза. Ахь шена хьехам бича, хьуна тӀевеаниг бӀаьрзиниг вуй, ахь шена хьехам бича, цунна хаттарна ахь жоп делча, цунна шен къинош цӀанвала там ма бара, цунна пайда хила там ма бара цунна. أو يذكر فتنفعه الذكرى, я ахь дин, ахь дийца Къуръан, ахь цунна дийча, Къуръан чуьра аяташ ахь дийча, цунах хьехам хила, пайда, само яро, оцу Къуръано пайда бина хила там ма бара цунна. Ахь муха туху цунах букъ боху цо, хьехам беш, хьага-хьагана веана волу тӀе. И цӀанвала там болуш, ахь бохург дан а дина. Оцунах пайда а хилла, цунах хьехам хила там ма бара цунна боху цо. Ӏилма дезаш верг Ӏад а витина, ахь муха туху букъ, Ӏилманга хьашт воцучунна тӀе муха верза ахь боху цо. أما من استغنى, амма хьоьга хьашт воцуш хилларг, хьан Ӏилманга а, ахь дуьйцуш долу Къуръанга а, я хьоьга лерам кхин баш дош хьашт воцуш хилларг, шен даьхницани, шен ницкъицани тоам бина Ӏаш верг. فأنت له تصدى, хьо цунна тӀе а вирзина, цунна хьехам беш ву, цунна къамел деш ву. وما عليك ألا يزكى. Хьуна хьан хӀун галдийр дара, и цо, и цӀан ца велча? Ахь бохург къобал ца дина. Цо им цо ца делча, я керста волуш и висча, и цӀан ца велча, хьан хӀун галдийр дара? Хьуна тӀехь ма дацара иза, хьан карахь ма дацара уьш, боху цо. Иза вацара хьуна шена, ахь шена Ӏуналла дан, ахь шена терго я чот дерг вацара хьуна, хьакъ дерг вацара хьуна, важа вара хьуна хьакъ дерг. وأما من جاءك يسعى, амма хьоьга веана хилларг, маса веана хилларг. Сихвелла ведда, хьаьдда веана хилла иза, маса веана хилла иза, хьашт хилла иза, нийсо езаш хилла цунна, дин дезаш хилла цунна, хьехам безаш хилла цунна, хьаьгга хилла иза, бакъо езаш веана хилла иза. وهو يخشى, Делах кхоьруш ма вара, шен кхерар кхин а совдаккха веана ма вара. فأنت عنه تلهى, ахь цунах, تتشاغل عنه, цунах дӀа а вирзина, кхечунна тӀе а вирзина, кхечунна хьо дӀаверзар бахьана хӀокхунна мукъа вацара хьо, мукъаза виснера хьо. Хьо муха вуьзу мукъаза хӀара санна волу стагана, кхечунна дӀа а вирзина? И санначун ма дара, ма яра терго ян езаш, и ма вара дукха хьакъ дерг. كلا, хӀан-хӀа, إنها تذكرة, ма хьехам бу хаьа хьуна Къуръан. Ша хьуна дина долу хӀинца аяташ дуй, аяташ ша хьоьгара дийцина долу Къуръан ша дика, хӀара боккха хьехам бу хьуна хилларг боху цо. Ша хьоьгара бехк баккхар цу юкъе догӀу, хӀара аяташ юкъе догӀу, Къуръан юкъе догӀу. إنها تذكرة, ма хьехам бу хаьа хьуна, хьан бу хаьа хьуна? فمن شاء ذكره. Лууш волчун и Къуръан хьахдан лууш волчун, и шен дагахь и дийца лууш волчун, и шен дагахь дис лууш волчун, Къуръан дийца лууш волчунна боккха хьехам бу хӀара. Шен лууш волчо и Къуръан дуьйцур ду цо, Къуръан хьахдийр ду цо. Дагахь хир ду цунна и боху. Мичахь ду хаьа иза? И Къуръан, хьехам шен чохь болу и Къуръан. في صحف مكرمة. Лераме долу хьарчоршкахь дӀаяздина ду хьуна. Лавхьул-Махьфуз дуй? Цигахь. Кехаташ дӀаяздина, хьарчийна хуьлу. Лераме долу хьарчоршкахь дӀаяздина ду хьуна. مرفوعة مطهرة. Муха ду хаьа уьш? Лекха ду хьуна, мах лекхар бу хьуна цунна. Массо а вочунах кхача мел боцучунах цӀена ду хьуна, цӀандина ду хьуна уьш. Мичахь ду? بأيدي سفرة. Хьайн карахь ду уьш аьлча, геланчаш дуй, геланчаш, церан карахь ду, Аллахьан Ӏазза ва Джалла, цуьнан пайхамарш юкъа дӀасалелаш долу, вахьий эцна лелаш долу. كرام بررة, лераме а долуш, муьтӀахь долуш, Аллахьан муьтӀахь долуш, цкъа а Ӏеса хуьлуш долуш. Церан карахь ду хьуна иза боху цо. И хьарчорш церан карахь ду, оцу хьарчорш чохь дӀаяздина Къуръан ду хьуна боху цо. Цундела Къуръан царна лерам хила беза, Къуръан лекхахь лела деза хьалхой. Баккхийчу наха дагадогӀу кхунна лерам бу Къуръан царна. Лекха тӀе хьаладиллина хуьлар, тӀетесна гатта хуьлар, цӀаллиг цӀа цӀонгал охьа ца долуьйтар, مرفوعة مطهرة, хьалаайдина ма ду иза. ЦӀандина ма ду и массо а вочунах. ذلكم ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Аллахьан дин белхаш лерам беш вац, и даг чохь кхерам хилар ду иза. Цундела хьалха Ӏилма кӀезиг бен ца довзахь а, цуьнца лерам бора. Баккхийчу наха а бора, кегийчу наха а бора. ХӀинца дуккха, хӀинца иштта тесна хир ду Къуръан. ТӀегалваьлла тоьшалла, деша мега иза. Далла хьакъ Къуръан тоьшалла уггар хазачу хьолехь хила везаш ма ву хьо. Делан дош ма ду хӀара. Лекхахь хила деза ду, ламаз карахь долуш, къибла дӀа а вирзина. Дешар ма ду суннат. Иштта деша ма мега иза, Далла хьакъ уггар дика дерг хьаэца дезаш ду вай. Жимма хаттаршна жоьпаш дала хьовсур ду вай. Хьеха пайда долу хаттаршна жоьпаш дала хьовсур ду вай, Дала мукъ лахь. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Европе Ӏаш хилча, тренажерный зал чохь божарий, зударий цхьаьна хилча, цига чохь тренировка яр мел къа ду? Хьуна ма хаьара, керста наха отдельно зал ца хуьлу. Муха далахьа, иштта хьал далахьа ца лелча, волехь ду. Илла-билла хьо ца лелаш Ӏаш вацахьа, хьан бӀаьрг ларбийр бу-кх ахь. Цигахь тренажерный зал чохь ца хилча, массо а меттехь ма бу уьш, балха тӀехь бу хьуна уьш. Делахь тренажерный зал ма уьш паргӀат болуш меттиг ю уьш, кхин Ӏоврат цара хьадосту меттиг ю. Цундела ма хуьлу, ца лелча волехь ду. ХӀунда аьлча, хӀун ду? ЦӀа далахьа, цунна шарӀ Ӏеламнаха олу, альтернатива йолчу меттехьа ца магадо цара иза. Например, хьо цигахьа арахь турникаш тӀе ваха йиш ю хьан, или паркаш ю, цигахь волал йиш ю хьан, отжимани йиш ю, подтягивани йиш ю, кхидерг ду, дуккха а дайш, дуккха а хӀуманаш, дуккха а именно зал чу ца вахча. Иштта хьал далахьа, гӀоле дерг хьо гӀолег деш валахьа, иштта долу Делах кхоьруш болу вежарий суна бойту, хаза гӀо, сих-сих вовшах кхетча, турникаш тӀехь вовшах кхетий, турник тӀехь отжиманиш дуккха а кхачаме, хьуна оьшург дало иза. Цхьа чӀогӀа оха, цхьа яккхий, цхьа висаш уьш, анди долу деш ма дац и вай. ДегӀан тоъал йолу ходьба яр, жима лёгкий бег яр, отжимани яр, иза дар, иза хьуна кхачаме дерг ду. Оцу воӀун, оцу берзан цӀен, оцу нахана юкъахь хьо ца лелча, валлаху таӀала аӀлам. Амма хӀинца хьуна цу чохь хьарам ду ала, суна ца хьарам ду олий, хьараме хьанал дохуш хӀуманаш дарий, Ӏеламнаха цу хьокъехьа ларлуш хилла массо а заманчу. Хьо виъ имаме цхьана Ӏелам стага сайн дешнаш хьан вовшахтоьхнера, виъ мазхӀаб да, цара хьарам хьанал ца олуш, хӀун олуш хилла? لا أحبه, ца деза суна. تركه أولى, дича гӀолехь ду иза. أكره, ца деза суна иза. لا أدري, ца хаьа. Иштта олуш хилла: ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب. Ма алалаш шайн маттанаш царна, ма дийцалаш, хӀара хьанал ду, хӀара хьарам ду, АллахӀ тӀе харц кхоллар ю аша. АллахӀ тӀе харц кхоллар хӀума ду и динехь ца ву дийцар. ХӀара хьанал ду, хӀара хьарам ду бохуш. ХӀара хетар цунна, цунна иштта хьа мотт лару беза. والله تعالى أعلم وأحكم. Салават лейдар. Хутар жоп до цунна. Валлахь, язйина кхета ма ца кхета со, рам аьллиг вари. Ассаламу алейкум. Салават лейдар. Язйинчух ца кхета со бехк мила. Хьан гой кху цхьамма бо Европе, цхьа меттиг, Францехь меттиг билгал йогӀун цу чу отдельно ерш а ю бохун. Лоьхучун кара ма йо. АллахӀа боху вай: «فاتقوا الله ما استطعتم», шаьш кхералучу кепара Делах кхера. Муьлхха хӀума дуй? АллахӀа кху: «ومن يتق الله يجعل له مخرجا». Делах кхоьруш волчун АллахӀа ша вала меттиг лур ю баха. «ويرزقه من حيث لا يحتسب». Цунна ца моьттучу кепара цунна ризкъ лур ду. Муьлхха: «إن الحلال بين وإن الحرام بين». Баккъал хьанал дерг билгалдина ду баха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьарам дерг билгалдина ду. «وبينهما مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس». Цу шинна юкъахь цхьа эделнаш ду баха, дукха наха ца дойуш. «فمن اتقى الشبهات», шеко йолуш хӀуманах генаваьлларг варий, «فقد استبرأ لدينه وعرضه». Цо шен дин лардина, шен сий лардина. «ومن وقع في الشبهات», шеко йолуш долу хӀуманаш чу ваьжнарг вуй, муха аьлча, «وقع في الحرام» аьлла. Хьарам чу вужур ву иза. كالراعي يرعى حول الحمى. Го тоьхна дӀахьулйина йолу керта нисдехь жа даржош верг муха хир ву? يوشك أن يرتع فيه, миччахь хенахь и жа цуьнан керта эккха там бу. Иштта ду боху. Цундела ма хилла салафаш, дика нах, цара хӀун деш хилла? Хьанал дерг, хьарам дерг цара къастам беш хилла. Амма дезаш доцург, макрухӀ дерг, нижелат дерг гена бовлуш хилла уьш. Мубахь долчул а гена бовлуш хилла дуккха дика нах. Даьлча, дог Ӏама ца валийтархьама. Цундела фарз ларуш волу стаг вуй, суннаташ ларуш волчо фарз лардийр ду. Суннаташ ларуш волу. Суннаташ ца деш, фарз тӀехь вац-кх вуй, иза цунна и фарз тӀехь цу ледарло ян герга ву олу Ӏеламнаха. Иштта хьо цхьа мегаш доцучу луънаш хӀара, ара дуьххьара суннат бен дац олу леладо ахь, ца леладо ахь. Цул тӀаьхьа мегаш доцург макрухӀ бен дац, нижелатан бен дац, хьарам дац иза. Прическа, например. نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن القزع аьлла, пайхамара къазӀ ма лелае аьлла-кх. КъазӀ бохург, أن يؤخذ, цхьацца меттигера, أن يؤخذ من شعره ويترك من شعره. Цхьацца меттигаш яц а еш, цхьацца меттигаш ехийтар. Вай полубокси, брекки, прическаш примерно боху ас. Иштта шарӀангахьа дезаш дац. Хьарам ду ца аьлла Ӏеламнаха, макрухӀ ду аьлла, нижелатана. Делахь хьарам чу дала герга ду маца, من تشبه بقوم فهو منهم. Цхьа къамах тарвелларг и царах ву аьлла. Цу чу ван герга ву хьо. Цхьа вуй ца гуш, цхьа тамаш юккъе дӀаяхьа, цхьа месшиний, цхьа хӀумане. Бусалба стаг муха лелар ву иштта? Я цхьа хачиш хир ю, цхьа тамаш тӀе йоьхна, я цхьа хӀуманаш хир ю, цхьа керстанах лелош. Иштта и хӀуманаш ларвала веза цунах. Ахьа фарз лардо ахь, хьарам дерг лардо ахь. Цул тӀаьхьа мегаш, дезаш доцург, нижелат дерг лардо ахь, дезаш дерг леладо хьожа. Иштта кхин а дезаш ду вай, цхьа метта латта мегар дац. Цхьа метта лаьтташ а вац вай. فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. Шен луъучо иман диллийла, шен луъучо керстанал дойла, АллахӀа Къуръан чу ма аьлла. Хьан иман цхьа метта я хьалдоьдуш ву хьуна, я чудоьдуш ву хьуна. Цхьа метта лаьтташ дац вай. И хаа деза вай. والله تعالى أعلم وأحكم. Салам алейкум. ХӀусамнана чӀогӀа чай мала дукха дезаш ю боху, майрачунна ца деза боху. ТӀаккха и цу хӀусамнанас и чай нуьцкъах шега мала бохуш хилча боху. Вай мала цунна ца хӀу галдийр ду хьан цунна и чай мелча, хӀума хир дац хьо. خيركم خيركم لأهله аьлла пайхамара, алейхиссалату вассалам, шух дика верг шен доьзалца дика верг ву аьлла. وأنا خيركم لأهلي, со шух уггар шен доьзалца дика верг ву аьлла. Тхан дийнахь, Ӏийд дийнахь, пайхамар, алейхиссалату, Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду-кх, хьавогӀучу хенахь, и Эфиоп, Хьабашера и лайш ловш хилла-кх цу чохь, Ӏайшатна хьажа лиъна-кх цига. ТӀаккха хьажа лиъча собар дина, и хьажийна яллалц собар дина-кх цо, أشبعت аьлла. أشبعت аьлла, Ӏаьббий хьо аьлла. Ӏаббалцин цунна пайхамар воккха ву, Ӏайша жима ю, пайхамар дӀаваьллачу хенахь 18 шо дара цунна, 16 шо кхин дац цунна, жима хилла иза. Цунна царна шозза хьалхаваларехь ведда меттиг бу. ЦӀа веддаш ша тӀаьхьакхоьссира иза, цу хенахь. Ша озийра, цул тӀаьхьа жима хан яьллачу хенахь ша таелира, тӀаккха тхоьш дечу хенахь цо ша хьалха, цо ша тӀаьхьакхоьссира, هذه بتلك элира шен боху. Хьалдина дӀадаьккхина хьо царна аьлла. Цо хи мелчигара хи молуш хилла, хӀинца шен зудчо хи мелчигара хи мелча хьайна самукъадер ду. И доьзал самукъадаккха лелаш ду-кх и хӀуманаш, Делан дуьхьа лелаш хӀуманаш ду-кх. ХӀума хир дац цунна, шайн мала цунна царна галдаьлла хӀума дац цунна. Адамаш боьршанахь арахь бу, массо а хенахь арахь бу. ХӀунда аьлча хӀунда ду Ибн Ӏаббас, хьан муха аьлла, Дала къинхетам бойла цунах, радияллаху Ӏанху, Дела реза хуьлда цунна. Адама боьрша стага латтах кхоьллина ву. Цуьнан са арахь ду боху. ХӀинца вай ца Ӏало-кх чохь, я деша вахана, я болх бан вахана, я накъостий болчу вахана, ара ца ваьлча ца Ӏало боьрша стаг. Ӏан везаш а вац массарна чу а летта. Ну, постоянно чохь Ӏаш верг а иза муруат галъяр ю, гӀеллур ю аьлла Ӏеламнаха. ТӀаккха къонахчуьнгахь хила дезаш долу гӀиллакхаш дац, уьш гӀелло боху. Постоянно чохь Ӏаш зудчуьнца, берашца хьо дукха Ӏийча. КӀадло хьо, кӀадло хьо цара. Цундела накъосташца ара волуш хила везаш ву стаг. ХӀунда ду арахь? Латтах кхоьллина волу дела, са арахь ду цунна боху. А зуда, стеган Адам пӀендах кхоьллина ма ю, боьршанеха пӀендах кхоьллина йолу дела, цундела جعلت نهمتها فيه аьлла боху. Цунна ойла массо а хенахь зудчунна майрачун чохь, майра хуьлу цунна коьртахь. И чу веача бен яа ма ца яалуш, цунна сагатдеш, цунна чай ма лууш, иштта кхоьллина ду-кх и. АллахӀа иштта кхоьллина, боьршанах кхоьллина, зудчух кхоьллина. Цундела ахь чай мелли а цигахь галдаьлла хӀума дац, цунна чохь барт хилар бен, цхьа хӀума дац цунна. Хьо цел дина арахь ву, балхахь ву, чу а веана, мала а чай галдерг, хӀун галдер ду хьан, иншааллахӀ. Ну, цхьа хӀума дукха тӀехь исраф деш, мийла деш дац уьш. Эс бахьа хин Ӏе, цу маллалц. Ца мийлча. Валлаху таӀала аӀлам ва ахкам. Къа хир дац. Девушке можно вести блог без лица и голоса в Инста? Я бы не советовал. وقرن في بيوتكن. Шайн чохь Ӏе аьлла пайхамар хӀусамнанашка Аллах Азза ва Джалла. Зуда чохь Ӏа безаш бу дуккхалахь. Церан кхузахь Мухьаммад Мухтар Шанкъити бохуш ву, кхузахь воккха Ӏеламстаг ву кхузахь. Цо олу, валлахӀи, шен нана чуьра араяьлла денош дац, пӀелгаш дагардала дийна ма дац олу. Цуьнан да Ӏеламстаг вара цуьнан. ХӀара а ву Ӏеламстаг. ПӀелгаш дагардала хин юкъе араяьлла, шен чуьра араяьлла боху цо. Зуда чохь Ӏа езаш ю. Дуккхалахь. ХӀинца вай чӀогӀа дежнарг хӀун ду, вай дӀакъовлабелла балахь а зударий, хьиджаб де лакхара массо а хенахь тхан тӀормиг а оьллина, тхан кафеш чохь гӀовш бетталуш, кофе муьлш, кхидерг деш, машинаш кхоьхкуш. Иза сахьабияшкара деана суннат дац шуна иза. Я вай хьалха хилла болу, вай дӀабахана болу вай дика нах буй, цара лелийна а дац шуна. Вай дин дойш, вайн дукха хӀума хаа моьтту вайн далахь а, хийла зударий чохь Ӏийна бу-кх дуккхалахь. Аро буьйла, йоьлла лелаш хила яц. Валлажа ва харража олу кхарбош. Чу арий, чу массо а йоьлла лелаш. Иза дац, иза блог а лелаш, цу чуьра мо эдар, цу чуьра шен чохь дерг ша дерг арадоккхуш. Иза нийса дац иза. Чохь дерг массо а хӀуманца арадоккхуш ду. Иза юуш йолу лаам а оцу чу кхуссуш ю. Бусалба динахь муха ду? Хьан лулахочунна хьо, ахь чохь яам, ахь цхьа яам йина, хьожа кхеттехь, хьуна важиб ду боху Ӏеламнаха, цунна чу хӀума кховдор, и кховдор. Меца хила там бу иза. Тахана вай яам а чу кхуссу, вай тӀейогӀушшерг чу кхуссу, вай меттигаш дӀогу цхьа сакъера доьлху, вай цхьа катерш кхоьхкуш, кхидерг шаьрга дӀа чу кхуссуш ю. Бусалба дино тезош хӀуманаш дац уьш. Хьо нах хьегош ма ву. ТӀаккха цу чу хоуьйшина Ӏаш берш бу, пекъарш чу Ӏаш, бераш юкъа Ӏаш, цхьа ши-кхо Ӏаш болу дукхах зуда пекъарш бу, царна Ӏалим хаза са дууш ду, ма дууш ду цара, ма къаьхьа де деш ду цара. ХӀун ду кху, хӀун ду кху нах? Хьо диъча, диънарг, ца диънарг цхьаьний вай дӀадойр долуш ду. Хьо хьан хан дӀаяьллачул тӀаьхьа, ахь сакъернера аьлла, хьуна цхьаъ а тӀекхетар дац, муххале а хьо жоп дала дезар ду-кх, исраф дуй те, динарг я дац те. Цундела зударий чохь Ӏаш бу. И ю основа. Валлаху таӀала аӀлам ва ахкам. Маьхьдин дешара, Маьхьдина ламаз тӀехь боху ду-кх ас. Хало тӀееанчу хенахь пайхамар, алейхиссалату вассалам, дуккха деш, массо а ламаз тӀехь дешна меттиг бу, хало тӀееанчу хенахь. Доьшуш ду иза. ТӀаккха Ӏуьйра ламаз тӀехь ШафиӀи мазхӀабехь цара а доьшу, церан важиб ду иза. ШафиӀи мазхӀабехь важиб боху ду церан. АбӀад шех ду олу цара иза. Иза хьуна дисахь, сужуд сахӀв до цара. Цара хӀун боху хӀинца, цара муха бохуш ду иза? Сингаттам, Ӏусман вийначу хенахь дуьйна уммате сингаттам айбелла а бац боху цара. Ну, церан товжийла ю, церан далил ду, церан, цуьнга ала ма дац, валлаху аӀлам. ЦӀийндех куьг кхаьчча ламаз духий? Иза духий ца ду аьлла, Ӏеламнаха къовсам болуш хьадеана ду иза. Массо а асхьабаш юкъера дуьйна къовсам хилла иза. Ӏумарс и дохадо олуш хилла, цуьнга Ибн Ӏумарс и дохадо олуш хилла, Ӏабдулла ибн МасӀудс, ламасту ниса, шу зудашех кхаьчча хенахь. Зудашех кхаьчча хенахь боху ду. Хьакхвелча хенахь боху дуй аьлла, иштта маьӀна цхьаболчара. Ибн Ӏаббас, кхиболу сахьабаша цара юкъаметтиг ю цигахь лууш ерг аьлла. Цундела тӀаккха асхьабаш юкъа дуьйна къовсам болуш хьадогӀуш хаттар ду, баккхий имамаш юкъа къовсам болуш хаттар ду иза. ТӀаккха вай махкахь лелаш стаг ШафиӀи мазхӀаб хилча, и дохийча гӀолехь ду иза. Со кхуза ара Ӏаш волушшехь, ас ШафиӀи мазхӀаб леладо-кх, и дохо а до ас, куьг кхаьчча. ХӀунда аьлча чӀогӀа хилаф къадим ва къави олу Ӏеламнаха. Асхьаб дуккха старый разногласие ю иза. ЧӀогӀа а ю. Шинна а ду цигахь далилаш. Эфир дӀаяьлча доӀа дийр дара, ненан шен лерца Дала гечдойла цунна, Дала къинхетам бойла цунна. Вай массо а беллачарна, царна тӀедугӀур долу вайна. Дала гечдойла. Шариатский суд яйиш ю боху, ша дуьхьал йоцуш. Шариатский суд еш ю кхечу меттехь. Яйиш ю аьлла. Дуьхьал воцуш. Ший цхьаьна хила ма деза шариат суд дечу хенахь. Основа и ю. Цхьаьна уьш. Аль-хьукму Ӏалал гӀаиб олу цунах. Ӏелам разногласие йолуш хаттарш ду уьш, валлахӀи, яйиш, в основе ший хила дезаш ду. Или связь елахь, например. Валлаху аӀлам. Цхьанне агӀор гӀуллакх ца хуьлу боху, и бахьана долуш ийман ледар хуьлу боху. ХӀун дан деза, и охьа ца далийта? Ийман охьа ца далийта? Ийман охьа ца далийта, массо а хенахь АллахӀ дагахь латто веза-кх. Зикр боху ду, Дела хьехо веза дукха. Зикр боху ду. Дидду нисян олу, вицвалар дуй? Виц, хьуна АллахӀ, АллахӀ хьуна виц ца валар боху ду иза. АстагӀфируллахӀ олуш, субхьаналлахӀ, алхьамдулиллахӀ, ла илахӀа иллаллахӀ, Аллаху акбар олуш, Ӏуьйранна-суьйранна азкарш деш. Ламаз дар, ойла тӀе а гӀаттина ламаз дар, цо чӀогӀа ийман хьаладоккху. Юха цул хьалха хьакхина шун гечдар дехар, тоба дар, массо а тоба деш хилар. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ва инни ла астагӀфируллахӀ фил йовми миата марра». Ша дийнахьа 100-зза Деле сан гечдар доьшу ша олу пайхамар. ДӀадахана къинош, массо а къинош гечдина ву, Дела уггар АллахӀ дукха везаш волу лай ву иза. Цундела дуьххьара хьо Ӏибадат дан волал, цхьа Ӏилма ву аьлла, истигӀфаре дӀаволало аьлла. ХӀунда аьлча хьан чӀагӀделла дегнаш чӀагӀделла ма дуй вай. И чӀагӀделла дегнаш, цу къинош ду къам, пайхамар ма ву аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, ахьа дог, ахьа къам хьарчан дог тӀе Ӏаьржа тӀадам лацало. Цул тӀаьхьа ахьа тоба ца дахь, кхин цхьа тӀадам, тхан иштта Ӏаьржало, иштта Ӏаьржаделлачул тӀаьхьа цунна хьехам дӀа ца кхочу, къосий чӀогӀа чӀагӀло и дегнаш. Хьуна къинхетам дӀаболу хьоьгара. Хьехам бича, Къуръан дешча, Къуръан хезча, хьехам хезча, цхьаъ а хьуна Ӏаткъам ца боцу, хьан дог чӀагӀделлачул тӀаьхьа. ТӀаккха астагӀфируллахӀ ва атубу, тобанаш дечу хенахь, хьокхуш, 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 дога, къагадало хьан, кӀайло хьан иза. КӀайделлачул тӀаьхьа кӀадло, кӀадделлачул тӀаьхьа цо хьехам чу лоцу, массо а чу лоцу. Иштта дуьххьара истигӀфар, тоба дан деза, цул тӀаьхьа Дела хьехо волало хьо, цул тӀаьхьа хьайн ламаз, хенна хьалха тӀаьхьа суннаташ лардеш, хьайн ламаз лардо, ламаз тӀехь ойла тӀеоьхучу ламаз дан деза. Цо чӀогӀа ийман хьаладоккху, ойла тӀеоьхучу хьо АллахӀ хьалха дӀахӀоьттина ву хууш. Аллаху акбар аьлла, шадолу дийнахь, хӀара дӀа а тетта, АллахӀ хьалха дӀахӀуттуш ма ву хьо. ТӀаккха хӀора аса аьлча тӀехь, ойла а еш. Ахьа хӀун маьӀна ца хаьа, ахьа иза Фатихьат доьшуш даггара де: «Алхьамдулиллахи Роббил Ӏаламин». Сих ца луш, «Алхьамдулиллахи Роббил Ӏаламин» бохуш, и дан ца уьтуш. Мича вон валла ламаз тӀера ваьлла? Мича эккха валла? «Ила айна тазхабун?» Шу мича доьлхуш ду баха? Къуръан тӀе дӀа а дийзина, мича дӀадохуш шу, АллахӀ, Къуръан чу? «Ила айна тазхабун?» Уггар хӀара вай хьуна карон дерг, вайн дуьсан дерг, и ламази, и мархи, и Дела хьехор, и Къуръан дийша, хӀара бен ма дац вайн карон дерг. «Ал-малу вал-бануна зинатул хьаятид дунья». Даьхни, доьзал, дуьнен чуьра хазалш хазал ю, цхьа кӀеззиг заман чохь пайда оьцу цул дӀайолий. «Вал-бакъиятус-салихьат», шуна бухе сарралц дика Ӏамалш бен яц хьуна. «Иза матал инсану», стаг веллачу хенахь, «ятбаӀул маййита ас-саласа», бах пайхамара. Стаг веллачу хенахь кхо хӀума тӀаьхьа доьду цунна. «Малуху ва ахлуху ва Ӏамалуху». Цуьнан даьхни, цуьнан доьзал, цуьнан Ӏамалш. «ФаяржиӀу иснан, фаябкъа вахьид». Шиъ юхадогӀу, цхьаъ боху дуьсу. Доьзал, даьхни юхадогӀу, Ӏамалш боху дуьсу. Хьуна вайн карон дерг Ӏамал бен яц вайн. Цхьа да хьуна карор вац, кху каш чохь хьо вуьсу кху, хьан Ӏамалш царний. ТӀаккха хьадисехь деана ду-кх, цунна маликаш цунна тӀекхо дагадеъча, барт хатта дагадеъча. Цхьана агӀор цунна ламаз хир ду, сацвийр ву, кху агӀор марха хир ду, вукхунахь са хир ду, Дела хьехор. ХӀан, кхунна тӀекхачалур дац, кхунна Ӏамалш ю-кх аьлла, сацо баха. Вале а. Оцу чу шай вижа веш ву вай, шай гол веш ву вай. Иза Ӏамалш ю ахь, юха хьарамнашах йишнаш ладугӀуш, цара йишнаш ладугӀу вай. ТӀаккха хьарамнаш дӀахьоьжу вай. Телефон чохь Ӏовраташ гуш зударий бу, боьрша нах цаьрга хьоьжу. Иштта боьрша нах бу Ӏовраташ гуш, цаьрга зударий хьоьжу. ТӀаккха и къинош хьаьрчадо вай, и хьаьрчича, тӀаккха чохь барт ца хуьлу. Барт хир бац дера. Хьо а боьхуш мел долчуьнга хьоьжуш ву, важа а боьхуш мел долчуьнга хьоьжуш ю. Ахьа хьашт мел доцург хьо а дуьйцу, гӀийбат деш, бухӀтан деш, шадерг деш. Бала берг нахана луьйш, лулахочунна луьйш, массо а нахана, тӀаккха вай массо а нахана реза дац вай. Вайна тӀера и ша болу бала буй, вай оха дегнаш чу хьагулина болу и гӀурт буй, и букъарш. И дӀаяккха йиш ма яй, и дӀаяккха ма ца лаьа, тӀаккха и ша и энергия вовшах чу тӀетӀайогӀучу, тӀаккха чохьа, юха цу чуьра ара чохьа, разборка ю, зудий, майра, бераш йоккха стресс хуьлу. Цул тӀаьхьа лулахошна тӀе дехьа йолу иза, гергарчу наха тӀе дехьа йолу иза, ша верг бехке ву вай дац. И хуьлу кхуьнан тӀаккха. Ша верг бехке ву. ХӀан-хӀа. Масала, шолгӀа хила. Со АллахӀна Ӏеса хилча, суна иза сайн хӀусамненан характерехь, сайн тӀехууш йолу говр ялахь, эмкалахь, цуьнан характерехь хаалора шена аьлла цо. Ша АллахӀ муьтӀахь волчу хенахь, шен зуда а муьтӀахь хуьлура, шен говр а муьтӀахь хуьлура, шайга АллахӀна ша Ӏеса волчу и хӀума шайга дуьхьал йолура шена аьлла. Бехк вайгахь бу шуна. Шега самокритика хила еза вайгахь. Хьо нисло гӀерташ вуй ахь, тоба дой ахь, хьайн Ӏибадат дӀанисдой ахь. Вай АллахӀца йолу юкъаметтиг дӀанисйинчул тӀаьхьа, валлахӀи, вай вовшах йолу юкъаметтиг ма дика дӀанисло хаьа. Хьан кхоччуш хьайн ламаз деш, хьайн хьанал-хьарам къастадеш, хьайн тӀедехкина дика Ӏамалш кхоччуш волчу хенахь хьан ийман хьалдо, ийман деш хьан собар хуьлу. Хьо веза ца ве, чохь ца веза ве, лулахошна ца веза ве, ва арахь мел долчунна ца веза ве. Амма хьо ламаз деш, ца деш, молчо молуш, узучо узуш, и боьха мел йолуш хьан чу яхьа, хьан бераш хьох масал оьцуш ду. ТӀаккха хӀун беркат догӀур ду хьан волчу? ХӀун малик соцур ду хьан волчу? والله تعالى أعلم وأحكم. Обязательно ли закрывать зону подбородком? Из муха эр дара хьоьга, цара Ӏеламнаха муха олу, ваджхӀ яц, юьхьий куьйгаш доцург ма дуй цуьнан иза, юьхьий куьйгаш доцург Ӏоврат дац зудчун. Дукхахболу Ӏеламнаха аьлла, юьхьий куьйгаш доцург кхин дӀа дика шадерг Ӏоврат ду аьлла. А юьхь хьуна минал муваджахӀа олу цара. Хьуна тӀехьаьжча, хьуна гуш ерг юй, юьхь ю. Иза ю хьуна. ТӀаккха иза, и кӀелахь ерг тӀаккха цу юкъе ца йогӀу аьлла, иштта маьӀна кхеттарх бу-кх уьш цунах. Дукха дӀа мел йоккху, дӀа мел къовла, дукха мел къовла, дика гӀоле ду иза. Делахь а цхьаболчара хӀун до? Цхьа муха эр дара, цхьа тамашийна дӀа а къовлий, цхьа бат совса а йой, иза Ӏовлера а дац. Иза наоборот, цо муххале а, цхьа берш нахана тидам тӀебогӀучу хӀума до. Иза хилча дика дац. Ши бо дӀакъовла лууш йолу зуда, и гуш хуьлу, иза Ӏоврат ларвала лууш йолу зуда гуш хуьлу. والله تعالى أعلم وأحكم. ЦӀийнан дегӀ куьг кхаьчча ламаз духу аьлча, вай нохчочохь лела ШафиӀи мазхӀаб ду, духу элира вай. Ӏеламнаха хӀунда олу хӀинца, ахь ала тарло-кх, ШафиӀи мазхӀаб хӀунда дуьйцу ахь? Иза университетехь тхо доьшуш долчу хенахь, пайхамар маьждиг чохь тхо доьшуш долчу хенахь, массо а баккхий Ӏеламнах тхоьга олуш дерг хӀун ду, шайн махкахь лелош долу мазхӀаб леладе олу. Массара олу. ХӀунда? Нах боькъур боцуш олу. И мазхӀабаш хилла, уьш дан а ду, уьш кхачалур дац. Диъ мазхӀаб суннатехь ду, ду. Вай бакъо яц, цхьа мазхӀаб суннатехь ду, важа дац аьлла. И суннат оцу диъ мазхӀаб юкъахь дӀасадаьржина ду. ХӀора а основаш тӀехь ма яц церан хилпалой, разногласия. Хьуна ламаз пхи ламаз дуй, даций боху цара. Ӏуьйра ламаз шиъ ракаӀат ламаз ду, делкъа ламаз диъ ду, маьркӀажа кхоъ ду, цу юкъахь разногласия ма яц церан. ТӀаккха мархи бутт 30 де дуй, 29 де дуй, мархи бутт ва Рамадан кхаба еза, разногласия яц. Хьаж дар тӀехь дуй, да. Цхьацца генашкахь ю церан, ответвленеш ю, цигахь ю церан разногласеш. ХӀораммо Къуръан тӀе тевжина уьш, суннат тӀе тевжина уьш. Далил доцу, далил тӀе тевжина бен хуьлда ца хуьлда церан. Ла цхьацца меттигашкахь, цхьацца Ӏелам хӀара чӀогӀа ду олу, хӀара къаьсто. Цундела массо а Ӏеламнаха олуш дерг ду иза, хьан волчу махкахь долу мазхӀаб леладе, нахана юкъахь барт ма бобе, фитна ма де олий. Со массо а Ӏеламнах, со мел доьшу Ӏеламнах цӀеллиг цкъа фитне долу хаттарш кегош ца гина. Цхьа хаттар динчу хенахь, вер-ваккхар хаттар динчу хенахь, кегий долчу хенахь, хатта ма хаттари, цхьа хатта аьлча. «أنا لا أفتي في الدماء», элира цхьана Ӏелам стага, чӀогӀа хьехам хилира суна цунах. ЦӀийш Ӏенуш, цӀийш дуьйцучу меттехь ша жоп луш вац аьлла. ТӀаккха вай цхьа сертификаташ, вай цхьа долу хӀуманаш хаттар деллачу хенахь, Мухьаммад Мухтарс суна жоп ца деллера цунах. Шен لعل فيها أشياء تخفى عني, суна ца дуьйцуш цхьа цунаш хила там бу цигахь. Цундела хьанал хьарам фатва дала доккха боккха болх бу иза. А баккхий Ӏеламнах кхоьруш долу хӀуманах, вай ца кхо, мега олу, мега дац, мегар дац олу, и мегар дац иштта хӀуманаш. Сихдала мега Ӏилма Ӏеламнахана дила дезаш ду. Хаттарш Ӏеламнахана дила дезаш ду. Валлахь, фитни долу хӀуманаш мегар дац нахана юкъахь барт боба. Ӏеламнах кхоьруш бу, Делах кхоьруш бу. إنما يخشى الله من عباده العلماء. Баккъалла Делах кхоьруш бу Ӏеламнах бен бац боху Аллах Ӏазза ва Джалла. Хьуна ахь царал хьалха иккхина хьо хаттарш деш валахь, я цу Ӏеламстагел дукха Ӏилма хила дезаш ду ахь, я цул чӀогӀа Делах кхоьруш хила везаш ву хьо, я цул чӀогӀа майра хила везаш ву хьо. И шиъ ма хьоьгахь дац, майра ву хьо. Хьан мегаш доцу хӀума ала майра ву хьо. Цундела Ӏилма, فاسألوا أهل الذكر аьлла, Ӏеламнахе хатта аьлла Аллах Ӏазза ва Джалла. وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به, цаьрга цхьа хабар кхаьчча, маршо йолчу меттехь, я кхерам болчу меттехь, أذاعوا, даржадо цара. Иза бехк боккхуш болу цара. ولو ردوه إلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم. Цара и дуьхьа баьхьана, иза аша Ӏилма долчу нахе цара диллинехьара, царна хуур дара, и Ӏилма, оцу вопрос кӀелара истинбат, хьукм хьадаккха хууш берш буй, Къуръан чуьра, суннат чуьра хьадаккха хууш болчара, царна хьукм доккхур ма дара царна. ХӀунда даржадо цара, бехк бу Аллах боккхуш. Ва Ӏеламнахе вай ладугӀуш далахьара, вайн юкъахь хӀуманаш эгар ма дацара. Вайн юкъахь сингаттамаш хир ма бацара. ЦӀалли цхьа фитнаш айбан хир ма дацара. Вай шадерг гу ду Ӏеламнахе ла а ца дугӀуша, вайн хетарш вай лело дерг эгаш дона шайна. Хьекъал долуш, салафаш олуш хилла, хьекъал долуш волу стаг кхо хӀума лардийр ду аьлла. Паччахьашца чучча еттар яц цо аьлла, царна дуьхьал вуьйр вац аьлла. Ӏеламнех сий тӀе кхийдар вац иза, накъостий дӀа а тоттур бац цо аьлла. Паччахьашна дуьхьал вийлахь, хӀаллакьхир ву аьлла, Ӏеламнаха сий тӀе кхийда волахь, дин дӀадер ду цунна, дин галдер ду аьлла, накъостий Ӏадбитахь, муруат гӀаьллур ю цунна олуш хилла. Накъост Ӏадбитина чохь виси, зудчун бераш юкъахь виси, къонахалла гӀаьллур ю цунна олуш хилла. والله تعالى أعلم وأحكم. Мастела хилла дийраш. Вайлдберриз чу валарна исламский книга заказать ян мегаш дуй боху ахь? ХӀинца хьан хаттар со кхетар гу ду, цу чохь дин тӀехь долу хӀуманаш, цара буху дӀасакхуьссуш бохург ду хьа иза. ГӀолехь дерг, книжный магазин чуьра эцча гӀолехь хила там бу, валлаху аӀлам. ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Делан дин белхаш лардеш верг вуй, иза дег чохь Делах кхерар хилар билгало ю аьлла Аллахь Къуръан чохь. Рак яа мегаш дуй аьлла. ХӀинца дукхах болчара магадеш ду рак, яа магадо цара иза. Беран нанас дега дӀа ца дала бакъо юй, нийса новкъа тӀехь вацахь иза, маре йоьдуш хилча а. Дуьххьара иза хӀара санна долу вопрос дуй, къедиг дила деза. Къедо маслахьатега хьаьжжина до иза. В основе ма хӀун деш ду? Маре йоьдуш елахь, цуьнан хьакъ дӀадолу. Хьадона, хьакъул хьадона олий, бер леладар. Маре йоьдуш ю, цуьнан хьакъ дӀадолуш ду. Мича дегӀ до, ненан дегӀ долий, ненишка дегӀ долий, тӀаккха денан дегӀ долий аьлла, Ӏилманан иштта цхьацца къовсамаш бу цу тӀехь. Амма цхьа хӀума до цара, иштта далахь а, и стигахь хуьлий цхьа, цунна зе хир долчу меттехь, тӀаккха нана дика лелаш яц, я да дика лелаш вац, оцу меттехь къеда хьожур ву цигахь. Къоди ву, юкъа вара дешна стаг ву, хьажа-хьажан, цо маслахьате хьажан, маслахьат, беран маслахьат долчуьнга дуьгур ду-кх цо, валлаху аӀлам. Амма в основе маре йоьдучу бер, уже цуьнан хьакъ дӀадаьлла зудчун маре яханчу хенахь. Бакъо яц цуьнан бер эцна маре яха. Салават дилар нийса концовка муха ю боху. Иза башхалла вай, «اللهم صل وسلم على نبينا محمد» аьлла, «اللهم صل على محمد وعلى آل محمد» аьлла, «عليه الصلاة والسلام», «صلى الله عليه وسلم», шадерг да. «اللهم صل على محمد وعلى آل محمد» аьлла кхачаме ду хьуна. Дайдиг ду хьуна. Вовшах кхета лаам лаьара вайн делахь а, тӀаьхьарчу хенахь дешаршца лара ца ву со, хӀинца вовшах веттал. Кхечу хир ду аьлла хета суна шу. Иман ледар долуш ламаз дитан дукха йоцуш юхаволавелла ша боху. ХӀинца ламаз юхадан дезий, дитча гӀолехь хир ду. Къаьстина ШафиӀи мазхабехь цара юхаде боху иза. Къовсам болуш хаттар ду иза. Делахь а гӀоле дерг вуй, хьо далуш валахь а, хьан примерно, хьан промежуток мел дина а, юхадича гӀолехь хир ду, валлаху аӀлам. ЦӀийндех куьг кхаьчча ламаз духий аьлча, ас духа ала ма элира, масийтта элира ван ас. ХӀара тӀаьххьара цхьа хаттар дӀадерзадо вай. Ша Москвахь болх беш ву боху, ламаз шен хенахь дар ца нислуш бан, тӀеозуш дан мегар дуй ша боху. Хьо цига дӀавоьду, хьо мусафир волчуьра кхаа дийнал сов хьо цига Ӏаш валахь а, мусафир волчуьра дӀаволахь. Иза дукхахболу Ӏилманхой аьлларг ду. 20 ламазий, 21 ламазий аьлла, иштта къовсам бу церан. Хьо дӀавоьдучу новкъа хьан вогӀуш дерг ма иза дац ца до, тӀе узу до. ДӀакхаьчча ваьллачул тӀаьхьа кхаа дийнал сов хьо Ӏаш вуй цига, тӀаккха хенахь ламаз до ахь. Со хьо болх беш ву бохуш, хӀора дийнахь ламаз тӀе узуш ахь дича и дика хир дац. Делахь а цхьацца меттигаш хуьлу цигахь, Москвахь цхьа пробкаш ю цигахь. Хала ву хьо. Или цхьа наггахь тӀе узу дан мегар ду, дац дан мегар дац. ХӀинца хьо машен чохь воьдуш ву, ламаз дан аьтту бац кхахь. Хьуна хаьа, новкъа волуш хан дуьйна хьо кхуьур воций ламаз дан. Саца а аьтту бац, пробкаш юкъахь ву. Иза бетта дӀататти иштта магадо цара. Дика дерг ду жамӀ сури дича, дац? Иштта долу хьолехь, жамӀ сури боху делкъа ламаз дӀатотта ахьа, чекхе конец, чекхдолучу хенахь. ДӀа а тотти, в конце ламаз до, дина волуш ахь мел вуза ламаз хан хир йолуш. Иштта ахь нун массо а Ӏадат лаьцна лела мегар дац иза. Валлаху аӀлам. Иштта маьгаж пхьуьйра хьокъехь. Вот о том бой. ТӀаьхьара цхьа хаттар, тӀаьхьа декхар долуш Ӏумрате ван мега аьлла. Декхар шина кепара ду хьан, декхар хан тӀекхаьчнарг ду дӀадала дезаш. Хан тӀекхачазарг ду. Амма хан тӀекхачазарг дуй, дуюн гӀайру хьалла олу цара. ТӀекхачазарг, хьайн хан чохь цхьа шо даьлча ду, ши шо даьлча бутт бу, хан тӀекхаьчна яц цунна, дӀатакха дезаш. Хьайн паргӀат Ӏумрате вахана хьан вогӀур ву, хан тӀекхаьчна ма яц. Амма хан тӀекхаьчнарг дарий, тӀекхаьчна дӀадала дезаш, дӀа ца делла иза. Эцу меттехь, и хьайн декхархо вуй, цуьнга пурба даккха деза олу Ӏеламнаха. Иза. Амма дӀадалур долуш хьоьга далахь а, тӀаккха проблема яц вахча. Вай дӀадалур долуш и декхар далахь. والله تعالى أعلم وأحكم. وتأتون بالبوي. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.